Search focuses where we are looking for. We are normally looking always for platform businesses. We are looking for everything around, let's say, e-commerce environment, not e-commerce companies itself, as Priceza is. We always look for travel and many more. น่าสนใจมากนะคะแต่ว่าก็คือเน้นเลยค่ะว่าจะลงทุนในกลุ่มธุรกิจที่เป็นอีคอมเมิร์ซอยู่และโดยเฉพาะอย่างยิ่งก็กำลังมองหาในกลุ่มธุรกิจอื่นๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่ทางคุณเฟรเดริกบอกมาคือพวกเรื่องการท่องเที่ยวก็น่าสนใจเช่นเดียวกันโดยด้าก็กำลังสนใจอยู่นะคะมีคำถามอื่นอีกไหมคะเป็นคำถามจากฟลอร์ก่อนที่เราจะไปถ่ายภาพกันแล้วก็เปิดให้สัมภาษณ์ย่อยนะคะ Eric actually I have one more question and the question would like to ask about can you provide more details on funding this is a high or low 7-digit US dollar investment อันนี้คำถามนี้น่าสนใจมากไม่ได้อยู่ใน low tier ครับเป็น 7-digit ที่ไม่ใช่ low tier ข้อมูลเพิ่มเติมเนี่ยเราไปถามกันหลังไมค์นะคะมีคำถามอื่นไหมคะโอเคค่ะคำถามเดี๋ยวขออนุญาตไมโครโฟนไปด่วนเลยค่ะชอบจังเลยเซสชั่นการแถลงข่าวแล้วได้รับฟีดแบ็กที่ดีเช่นค่ะ Yeah, hi, I'm from e-commerce. So I have two questions, one for Priceza and one for Burda. So I mean the Cyber Asian Venture they also invested in your group, and then so why don't they keep their share? And for Burda, you mentioned that in Asia, so company invested in the luxury segment, but in Thailand and Vietnam, Kok and Priceza they are more about the mass market. So why? Thank you. Very good question. So,คุณไว้เชิญค่ะ Okay, so your first เดี๋ยวตอบภาษาไทยแล้วนะครับ โอเคก็ แต่เขาเป็นคนไม่ได้ Okay, so I answer to you in English. Okay, so your first question is about the cyber agent venture. Your question is why the cyber agent venture exit from this round, right? Okay, so cyber agent venture is the VC, that is the venture capital fund. So they have some period that they want to exit from their portfolio company. And for cyber agent venture, they invest in our company since September 2013. And this month it is 3 years already, and they made a decision that they want to exit from the round because the fund they have some duration that the fund need to return to the investor of the fund. Okay. Yes, it's about the periods of investment and agreement. ภาษาไทยต่อได้นะคะเพื่อเป็นการขยายความ ครับก็อธิบายภาษาไทยนะครับก็คือที่เมื่อกี้เขาถามว่าทำไม Cyber Agent Venture ที่ลงทุนเข้ามาในธุรกิจเราเมื่อ3 ปีที่แล้วถึง exit ออกไปนะครับเนื่องจาก Cyber Agent Venture เนี่ยเป็น VC นะครับ VC มี target ของเขานะครับว่าต้องการที่จะ exit ออกไปภายใน 3-5 ปีนะครับซึ่งเขาคิดว่ารอบนี้เนี่ยมันอยู่ที่เวลาที่เหมาะสมนะเขาจะ exit ออกไปซึ่งเขาได้ return ที่น่าสนใจจาก Burda นะครับเขาก็เลย exit ออกไปนะครับก็โอเคน่าจะตอบครับตรงประเด็นเลยค่ะ so please And the other question, why we have operational business in luxury and why we're investing in Priceza. Burda is quite an entrepreneurial and innovative company. So we are evolving. I mean, in former times we have been a print shop. Now we are a magazine publisher, and mostly we are a digital investor and have digital businesses. Yes? So the answer is actually we are looking for every good business as good entrepreneurs. And as we believe Priceza is a wonderful business, we are investing there. And as we believe we can contribute to the business as well. Yeah? So we had even our first investment into to a price comparison engine was already in 2002. What we actually exited this time, or we sold it to Microsoft in 2006, I think, which was quite successful in Europe. So we know about price comparison. We believe in the model here in Southeast Asia. So I think this is a long-term investment for us. ตอบตรงประเด็นนะคะแบบไม่ต้องแปลอะไรเลยนะคะจากที่คุณเฟรเดริกได้บอกไปคือเห็นการเติบโตของ Priceza เองในกลุ่มในภายใน Southeast Asia นั่นเองก็เลยได้มีการลงทุนต่อเนื่องแล้วก็ได้เป็นพันธมิตรกันมีคำถามอื่นนะคะเชิญเลยค่ะสนุกแล้วค่ะคุณไวค่ะ Thank you very much. I have a question for Kun Frederick because apparently investment in Priceza is very lucrative decision.
And I want to know what is the key success factor of your company, because you've grown up from family business, right? And right now you can diversify the business. So as my company, also family business Thailand. So I want to know what's the key success factor of yours. We need your experience. Very good question. So it's concerned Burda, right? I think it's there are many things what makes us successful. I think a very entrepreneurial spirit. Burda hires it's still family owned, so it hires good people. We are very decentral in our decision taking, which is important to get speed in the businesses. We have an owner who is even if he's now over 70, an incredible innovative person who decided very, very early in the 90s that from a publishing perspective, investment in digital is the way to go. And by doing our first investments in the 90s, which a lot failed, we must admit, we learned a lot. So my last answer is actually on this is not only having good people, but learning. So Burda is all about learning. We have a lot of companies, we have a lot of people on the ground in areas we might not earn money, but we are learning. So we are learning markets, we are learning sectors, and that enables us finally to roll this out to companies like Priceza.